Hoibá de añí añár fualla uore saito zair. Ki hoibá? Namate. Dóñr gorí hoó de. Uore saito zair de fualla. Añár fualla bou saito zair de no, uore saito zair de. Kiyá? Hóorir obosta tuáñra saiba agottún, zerfa saibar agottún. Hóoriye naki zamaire sob somoi hoijja de, zamaire naki zala, zamaire gail de né, naki zamaire furanor dhak gole mare. Tara tara hoijja bazane, yián tuñí tahakik gorí so. Zodi tahakik gorí hoó de óile, hondilla zamai bóle atikka hóori, fuar hóor. Ze maiyafuar bafore maye raitor 12ta baze, 1ta baze aiccé de tolla doroza kúli no di. Hon madirin tuaiyot de doroza kúli diyum hoile hoó, ar noile doroza kúli no diyum buli hoó, baáre tiya gorai re. Héndilla gorí bazzer fua zodi tuáñr fualla no, tuáñr fua zodi 12ta baze aiyé de óile, ibá to tiya gorai de, tuáñr fuare zara suale bondo goitte bair gorí dibo. Bair gorí dibo. Tóile aijja lóti añárar fuaindolla bou saito zaiyum de no, ki saito? Óno fualla bou saito hoódde, híbar maye zodi duanot neli sódi há, duanor mazé zodi openli fua kulor loi neli re bóle, ónore hoówa sára, ibár zerfua zodi biya goré ónor fuare, ónor fuare hoówa sára, hazinna asorottút hazi mazi Koksabazar zaibo. Kiyá mattún aró bari gobo dua. Tóile biya di saá no foribó. Zodi endilla fokaiya hóori bóle, hóor sára, mane onor fualla saito zodde, maiyafua íbar bafma dini zone, ítarar afosor mazé zindigit hoijja de nai de nai. Zamai sára honodin bát uddá no há, raite rine boi táke dorozat. Dorozattú fútoli no lore, cúdu zamai, zamai, zamai zikir, héndilla muhábbot. Zamaittú zamailla zodi asé de óile, tóile buzá foribó de, héndilla maiyafua íbar zerfua zodi tuáñr fualla no, nogot nogot holiza uddá hábai félaibo. Maye to bánna háde, zerfuaye hoilla uddá kúli. Kiyá? Baf bálo tar beta bálo, ma bálo tar zi, gai bálo tar basur bálo, dud bálo tar ghi. No buzó, ín añárar huzur tara hoiyé de nai, lekí loiyé ekkuare. Kelasot hoil de. Baf bálo tar beta bálo, ma bálo tar zi, gai bálo tar basur bálo, dud bálo tar ghi. Ma bála óile zi bála ó, baf bála óile fut bála ó, gai bála óile ulan bála ó, ulan bála óile dud bála ó, dud bála óile ghi bála ó. Onorar báca duggúa hoó dua. Ma sa, zi sa, ar sa, hobo hoi no fare, nani, ar sa kini, dóñr gorí hoó na ze? Ma sa, zi sa, ar sa, nani hoó. One cúdu ma saiba de no, bouwor ma no, bouwor mar ma uddá hondilla. Onottú talac gorí ore onor fualla, uggúa maiyafua dindar choice gora foribo. Ar noile onor fua cánti no óibo. One zeén cánti no for, onor fuare yó cántit félai deba goi zaiyo. Allahu Akbar. Ar ekkán fuain uwa hoddé íba ká? Íba training di saá foribo naki? Ma sóo goi, ode ma sóo goi. Maye zodi fua uggúa óiye, dui óiye, di fua mari bondo gorí diye. Ar no de héen óile, tóile buzá foribo de, maye hom az hom duwa loiye, héndilla ma íbar zerfua zodi tuáñr fualla no de óile, uggúa baade ar no loibo. Tóile íbattú, mattú fuain hozon asé, hozon loiye, hín talac gorí, íba yó hudud dibo de yián buzíba. Íbare hoó de tazawwajul udud al ulud. Maiyafua biya goráite dui kisim jinis táa foribo de, udud, ulud. Udud mani zamailla foran di féle. En ador gore zamai fol. Zamai hátoijja maiyafua. Endilla biya goriba de. Accá, añára tóile firi aiyí. Endilla uggúa dindar maiyafua zodi honokiye biya goijjé de óile, sompotti no sai, mal no sai, gucthi no sai, kessú no sai, uggúa zodi endilla dindar maiyafua biya gore, endilla maiyafua íbar hañsé zamai íbaye cánti faibo, faibo. Hítarattú ziba fua neelibo, sontan ól, fuain ól neelibo, híin ó dhoóñr dhoóñr muhaddes mufti bair óibo. Alhamdulillah. añára mal sai mani, fotóttun hánki guani biya goijjí, fuawa gundú óigiyoi, mosóidor betari cúru óigiyoi. Mosóidottú no raá de, endilla óigiyoi. Kiyá endilla óigiyoi? Untú búl óiye de, hontú cúruttu biya goráibar somot de. Ó fut, añí engorí gom fua, añí engorí gom manúic, fañs októ nomazi, tui kiyá nai no fut, mosóidor solar ottú no rakós fut? Tui enke gundú óiyos, enke sontras óiyos, en ói fusár goillé íte hoi no zane de ri. Añí etam buli hoitam. Oba, one eto din bade buro óiyore ar sidó óigiyoi de, fañs októ nomazi ola óigiyoi de. Ar mare none fotór maze duña lal deki bade tani golai felai. Eddurar maze hánki uggwá fotóttun ani biya goijjó de, entu añí sontras neillí de. One zodi añár mar loggo nekkar ma ainta, mar torbiyot añí ki óitam? Mor bái ain, uggwá muháddis mufti zodi tuilto mone hoó, dindar maiyafuar zorurot. Fariyum né incállah? Añí hontú hoçé ki gorí faro né? Ó ayat ubat, honnát? Allah pak Rabbul Alamine morotfua banaiye, maiyafua banaiye, banaiye de kiyólla? Litaskunu ilaiha. Maiyafuar hañsé cánti faibálla. Añára zette cánti no fai, buzá zadde tóile héçe kessú búl asé. Búl mani, zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Kuñre zindigi goré fán, goru sóole zindigi goré fán, engorí zodi zindigi goré, Islamor bidan motin zodi no sole, honodino gór yián cántir gór no bonibo. Hotá yián hoitó sailam de. وجعل بينكم مودة ورحمة. Afosor maze hoçiyar fukkulla uggwá maiyafua, fozingulla morotfua. Kemot aiyóre biya zettó óiye, itattún ek dhuk faní uddá feçot no za, boulla ator lói zagói. Hondilla muhábbot. Yián Allah hoódde, وجعل بينكم مودة. Afosor maze, zibonor maze honodin no dekó de uggwá maiyafua loi, zindigir maze honodin amne samne no fore de morotfua loi, engorí afosor maze muhábbot didi. Muhábbot yián no táito buli óre ítarar zindigi cántir zindigi óito né? Tuñí zodi inde hoicca hale na muhábbot tuhábbot hoddin bura hale ka? وجعل بينكم مودة ورحمة. Rahma ziyán hoór yián burar otot. Bura hale zai bade muhábbotor zorurot de no, burar otor maze rohomot. Rohomot mani hondilla? Hoicca halor gín monot gorí gorí óre rahám aiyé de. Ar noóile buri ibare raika diya fore, engorí lati mari durai kán odor, monot goródde uán uán. Ar juan hale ente uggwá giyé goi. Ar sóori juab di felaiyé, añáttu kessú no aiccí. Ente maze none ibaye nakful kuli di, añáre solail di. Ítar uggwáttu none durus goradde sabon uddú aní aní añáre solail de. Hotá ín beggún monot gorí, bura hale cánti no, muhábbot no, bura hale rohomot. Hoicca hale muhábbot, bura hale rohomot. Ín dhali diyé de hone? Allah. Oforicito uggwá manúic, íbar loi keéngorí muhábbot ar de rohomot ói giyói, cántilla banaiyé de. Tóile búl ódde huzur, ki búl ódde añárattú? Hók adai no gorí de tolla. Morotfuattú maiyafuare adai gora fore de endilla, cánti faito mone hoódde óile beci hók asé. Ere bútottún cúdu sówan hók zodi adai gore, otometik maiyafuar hañsé cánti faibo. Howan hók? Maiyafuattún morotfuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuattú adai gora foribo de 12 wan. Howan? Dobol, 13 wan. Dobolottún aró beci. Ekkán ekkán loi. Morotfuattú maiyafuare adai gora foribo de sówan, ere bútore foila cúrur maze ekkán óilde hókke mohor. Ki hók? Cánti tu ódde tuñí mohorana diyo né? Cánti zodi maiyafuar hañsé faito mone hoó, agottú ki adai gora foribo? Dhoóñr gorí hoó. Mohor adai gora foribo. Mohor de adai no goró, no goró. Tarottú 2 lak tiañ dille, uddá hái felai. 2 lak tiañ hín di abbar ibare mohor dor fán gorí kini dila de, hín uddá aní, uán esbedot mari hái felaiyó. Ar górot goríte goríte ibá yó hoó de zamai ibá de to no hoór, kessú hoilé ehón dam dam dibo, neri zomboi. Bak goille bak moribo hoóde iyó zargói. Ki no de de? Mohór de no de, no de, ar morotfuaye zodi maiyafuar borottú zodi zoutuk hísabe lo, enot dóile maiyafuar hañsé morotfuar dam aró no táibo. Hoibó de ibá uggúa Allah re. Muke no hoó de ni, dore maiyafuainde. Hámaka dile to hoibó, hoibó de ibá uggúa beça ari duniyait. To kompanir menejar. Endilla beça uggúa ke mor ma bafe dilo de, eto bosór ói zargói de, mor mohór kintu dine óilo. En hoi ar zamaire no mane. No mananir biyaram honnán duaicce? One mohór ganot duaicce adai gori no faro. Beça folaidde. Córiyotor mosala. Ze maiyafuare morotfuaye mohór adai no gore, maiyafuattún eddur odikar asé de, hé, bisanat no aic. Mosala yián zanai diyóre betal óiye no. Hono bisana haram ói zaiboi ni? Córiyotor hukum. Hedayat asé mosala yián. Maiyafuattú odikar asé rukibar. Kiyá? Ibar mohór adai gora foribo. Mohór adai gora hoódde yián Moloi Sulaimane maik faiyóre dak di hoódde no, Allah Kuranot hoór. Sura Nisa 4 nombor ayat. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ó duniyar manúic, tuáñra zeéñtte biya goriba, kúciye kúciye za diya fore, mohór ziyán daijjo goijjo, yián tuñí adai gori felo. Mohór adai goitto moloi ókkole hoódde na Kuranot Allah dak dedde? Sura Nisa 24 nombor ayat, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Ó maiyafuattún laf hásil goijjó de, moza hásil goijjó de manúic, tuñí zeén laf hásil goijjó, fottí din cánti lor. Tuñí ibar ziyán mohór asé, daijjo daijjo mohór, mohór yián tuáñttún adai gorí fela foribó. Yián adai gorón nan tuáñr uore lazem. Tó Allaye zin oral goijjé, zehón no di, cánti no fai. Sura Nisa 20 nombor ayat. Hodún attú gom no lagé de, noiya noiya sil diya laibi, fular ocud tocud hái, ail balla ekka ekka cúndor lagil. Eçé aiccé ar fam giyói, fam giyói. Gom no lage, ibare sári felaiyum. Tó keén goribi, kempor maze 5 tiañ 10 dóribo. Tiañ uddá diya no fore, ítara kine de. Tó keén goribi de, óde ibar mohór óde tam no, ekbare sári felaiyum de. Bas ibare uggúa duwa tinna, ek sira sira gori. Dam, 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 talak hodin di felai, bade bisar gorai. Mohór diyon na, sek gori saile no de bole. Bodoli felot dóile, faldai felot dóile, ibare sári felot dóile, yo. Ibar mohór di felai bolla Allah hoór. Sura Nisa, 20 nombor ayat. E ayator maze Allah hoór, وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج فآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. E duniyar banda, musolman mumin manúic, tuñí zodi tuáñr bouwor bodolar maze ar uggúa zodi ainte sóo tóile, ibar zedukkún mohór asé, idukkún tuñí adai gorí felogói. Ibar mohór ín tuñí no háiyo, no háiyo. Ín honnán tuáñlla jayez nái. Háiyoré uzan ibar uore ekkán tuhumot lagai diddo. Ayat ínor ekela ekela tofsir goille lamba óibo ze. Añí alga alga di zarigói di. Hóde huzur, endilla tóile mohór tohór háitai fare né, rasta tasta asé né? Tóile mohór hór di ba diya forer buli hór, thík asé, dilam. Háitai fare de rasta asé né? Onora gúc dile hoi diyum. Duwa surot asé. Aijjalla diri hoi gela na. Duwa surot. Uggwá surot, Sura Nisa, 4 nombor ayat, ódode. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Tuñí volunteeror hamot accíla, kintu zeéñtte sóori juab diyói, ehón mas gusto zeéñtte hái no faror, nam muk kala ói táikkorar, nekkar maiyafua górot ainno de, íbaye zamair cehera nam muk kala dekí no fare. Íbaye hoódde osubida nai, sóori giyói ki óiye, aijjó añár cúna asé de no ne. Dóro, ín loiyóre duan ekkán gorógoi, sódori gorógoi hoói, kúli diyóre zodi zamair muk cúndor goródde óile, zamaittún héndilla ín hon jayez asé, bolke maiyafua héndilla maiyafua íballa jonnotor bocárot asé. Alhamdulillah. Har goti buijjé de? Zamai goti. Ar kúciye didde óile faibo de tibe nofs. Kúciye mani huzur kúci tóile añí neelaiyum diri en hoi hailla binaloti tam, ebar átellati, ebar átellati, mohoror nam no dórer. Ibe yó otto han, ken? Ó bazi, tiya nai de, dam dum ikke ikke bera bera lati marer de, morin di félai bolla kuli. En ot faiyore neelai di félai hoda beseri. Iba kúci diye de ne? Haram, jayes nai. Há no zaibo. Hé, udár lo na. Ek kuare ká hé gelo. Udár loi fariba to. Yián no cúdu. Ibar holiza uddá no hé fariba. Zodi fam dór dóile, maiyafuare fam diya fore de, fira diya fore de no. Zodi fam di faijjó dóile, samne aibo hotá. Tóile mohora degoro, hé, hái faribar surot asé, ibe kúciye de dóile. One zodi Tor no háribo, mobail loi báñgi giyói, display giyói, biya uggwá gorá foribo. Kiyólla bóle cúdu? Mama to gó. Uggwá mobail loi adde tattú. En hoi dhoóñr gorí bouwor muúntu fún adde mani, omma, omma, uggwá mobail loi biya gorá foribo, dóro. Mobail uggwá logói, toóu ekká biyar nam no diyó sai, en hoibólla. En hoódde óile jayes óibo né? Baza diyóre hono hoó no zaibo. Albatta, zamaiye kessú no goré, beci dao de maiyafuar loi muhabbotor sáñte sole. Te obostar maze zamair goti buzí zodi maiyafuaye di fela, endilla maiyafuaye dile, onottú hono jayes asé, hondilla aiba, fakuluhu haniyan mariya. Tobligor sáñti báiyain, ibá kiyór dua hoó de onora? Nun háfan hoó goi toblig olaye. Asóle fakuluhu haniyan mariya hoó de moze se kao. Moza gorí hoó goi. Hái fariba. Ar uggwá hula óile hula, hula buzó né? Onora kura talak hoó de ibáre. Onottún aró cúndor zamai uggwá dekí ibá folo giyói. Malaysiattú ron nombor uggwá fai. Ibá hoó de mui beci fiça hoór, itattún zaim goi, Malaysia zaim goi. Fua dibi matok goi. En hoi zodi erada loi, mazi tazi beggúnore hoi bade, mui itar górot no tákim, more ekká sar habos loi do. En hoi zar goi diba, hétunor maze ono hoi fariba, mohór de di, di, di zabi zabi, Saudi tiya uddá ar góror maze haiyot de, nunor tiya uddá di zabi. Osubida nai, onottú hók asé. Mohór hái faribar suzuk hula, ziyán surot bade ar hono surot nai. Ín onoráre firi hoi di de. Modorasat zai zuri zuri uzar goittó, fora goittó mosola ín. Ene firi hoi félai diyan, Allah dua goriba de, ken farim de inshallah. Firi diya mosola faiye diya, ín likito bábe hoór de mosola bazi. Acca, tóile mohór. Mohór de no di, de no di, aró zan tarottú zoutuk loi. Zoutuk loi baade zedukkún góror maze jinis asé, hín beggún maiyafuar boro. Hénot dóile onor izzot kodor maiyafuar hañsé kessú no táibo. E maiyafuar hañsé one cánti yó no faiba. Agi to zot di bái ítar bodona. Ere dóri íbare bodona, bodona íba, íbar buksa maijjó, hoile íba ar onor cánti dibo na. Hoto huzur zoutuk hoó de íba ki, one geza geza zoutuk uggwá lofz hoó de íba ki ar? Íba onno hoilam de. Zoutuk kiya he? Zoutuk jayes ne? Hé? Jayes ne ze? Dor gori hona ziyan ekka gori Allah huno. Zoutuk jayes? Jayes noó. Ze somazor maze zoutuk solibo, gosob no solibo. Zoutuk mani hoótte jayes óibo de, na to kúci diye de, ín jayes keno de zoutuk de ki uçá? Keén cúndor gorí uçá hoi de, di hoiye so. Zoutuk hare hoó, hadiya hare hoó, añára forok gorí fari dóile, toi baade buzi faijjum zoutuk hare hoó. Kiyal goijjó tóile. Maiyafua uggwá neka óibar age adde baade, baador neka, kobolor neka. Nekar age uggwá mosola, nekar baade uggwá mosola. Bak gorí di din sobok fora fán. Añí sobok fora fán, cúde óde fuaindóre engori buzái di. Nekar age uggwá, nekar baade uggwá. Nekar agottú aijjó zor fore neka no de, zer for baf Saudi Arob. Kintu taiyóre zodi noiya zamai aijjó neka uddá no de, hitalla zodi uggwá gori di fera. Ki? Samne ki óibo? No mate gó? Neka óibo. Góri di feçai de, ibár mazé zodi 1000 gán hagos lekí baade, hadiya, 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 hadiya. 1000 gán zodi lekí dile yó, honodinó góri ibá hadiya no óibo. Kiyá? Nekar samne zai ki óibo? Zerfor hotábatta nai, neka óibo de, en hono hotábatta nai. Ador gorí, muhábbot gorí, faijja fua hísabe, moto bái hísabe diyé de ibá to alok hotá. Hotá soledde obostát diyé, bas, zoutuk hé. Jahiz, ibáre hoó de jahiz. Urdur mazé hoó de jahiz. Zoutuk. Accá huzur, biyar baade dile ká? Biyar baade dile yó diyan hotá asé. Biyar baade diyé thík asé, kintu biyar age hossá missá dedde thaimor mazé ekkán wada asé, añár fuare tuáñttún ehón thiañ foicá nai, añár fuare biya cádi ói zaile gorí, hámaka tuáñttún oñçi uggúa diya foribó. Ki uggúa? Endilla ekkán ki asé? Wada asé. Biyar baade wada asé de, biyar age wada asé de, wada yián zodi biyar baade aiyí fura gorédde óile, yián ódde ki tok? Arekki boro. Yián ódde ki tok? Zoutuk. Hé, biyar age hono hotábatta nai, biyar age hono kessú nai, hono lenden nai. Biyar age hono hotábatta nai, tuáñr fuare iín iín dibo buli hoói, héndilla hono hotá yó no accíl. Biya cádi donor baade zamaittún hono hamai kulai nai, otóba bou adde zamai dini zon cánti gorí soli fare fán, dhoóñr ekkán duan loi diyé. Dhoóñr duan no, ebbe hóor gór gán uddá di félaiye. Zoutuk no óibo. Ibáre hoó de hadiya. Ibáre hoó de ki diya? Hadiya. Yá ki ói giyói? Ó, neka ói giyói. Nekar age hono hotábatta yó nai. Ibáre ki hoó de? Hadiya hoó de. Nekar age óiye ibá ki tok? Zoutuk. Nekar age wada asé, nekar baade zai diyé goi. Ibá yó ki tok? Zoutuk. Añár hotá gín onorare buzái faijjí né ze? Allahu Akbar. Tóile to zoutuk háram né, endilla dolil tolil asé né? Ó. Hedayar mazé asé. بيع فحال حرام ہے۔ نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الفحال. Rosul sallallahu alaihi wasallame baiye fahal haram gorí diyé. Baiye fahal ki abar? Ó Allah, añára ring goitte goitte, ó, inna lillah, somoi céc. Añí aijjó hók ekkán loi laimmi de, un hoiyé de Allah malum, añára eçé así nai na hono óibo. Aijjó añí muhábbotot zon lami. Accá, somoi en goitte goitte 3000 goi de no ne. Mohór hoódde yián to no de, no de, zoutuk hoódde ibá háram de, Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé de. Kiyólla? Baiye fahal háram de. Baiye fahal kiya he? Baiye fahal hoódde ibá ki abar? Besa kinar bútore uggúa baiye fahal asé. Ibá ki besa kina? Yián hoór. Onoré góror mazé uggúa gúijja asé, otóba uggúa rata asé, onoré górot uggúa fañça asé. Faijja thiañye, fañçi asé de, adde kuñuri asé de, gúnni asé de, taror mazé tuwai tai, onorottu zodi gúijja uggúa loi za, onoróttun rataiyaré loi za, onoróttun fañçaiyaré loi za, loi giyé de yíanot tai, onoré zodi 100 thiañ banaibolla uddá de, héen óile yían háram óibo né hálal óibo? Rosule hádisor mazé hoódde yían háram. Kiyólla háram? E gúrar uggúa nafak fanir fúça, ibá besi tui háiyo. Fañçar uggúa nafak fanir fúça, ítaró fañçire diyé goi de yíanot tai 100 thiañ tui háiyo. Fañçar gusto hái fare né? No fare? Ó ba, onorá ki fañça no há? Rata ká? Rata yó hái fare, fañça yó hái fare. Onor fuar gusto hái fare né? Ze zagar mazé onor fuar gusto uddá hái no fare, e zagar mazé onor fuar nafak fanir fúça besi. One keéngorí boro hozzo buziba. Héen óile jayes óibo né? Gúrar gusto hái fare, kintu nafak fanir fúça besi hái no fare. Onor fuar gusto uddá honnán jayes nai. E zagar mazé nafak fanir fúça kene jayes óibo? Haram he. Cánti no faibo. Tóile buza gelo de ekkán hókke mohór. Maiyafuare mohórgan ada goille ki faibo? No mate. Onora no matile fura diyum de, thaim fura iyar. Mohór ada no goille ki faibo, ki faibo de? Cánti faibo. Accá. Yar baade maiyafuare adai gora foribo de cánti faite ar ekkán husne muasharot. Husne muasharot hoó de bálair bortau. One góror maze maiyafua uggwá ainné de íba bou ne bañdi? No mate. Ki ainné de? Bou. Ainné de íba bou ainné de, bañdi ainné de no, góroni ainné de no. Íba ainné de, íba bou ainné de, zindigir sáñti, onor bondú. Onor sára zibon, zibon, zibon bór táibo de onor sáñti. Endilla uggwá sáñti ainné de. Íbare zodi one gulamor nan, bañdir nan zodi bebohár goró, zindigit honodin íbaye onore muhábbot no dibo, cánti no faiba. One zodi íbar hañsé, uggwá zamai bole bouwor hañsé híru. Uggwá zamai bouwor hañsé kiru? Híru. Aró dhoóñr gorí. Híru. Híru no, cúdu international híru. Duniyait nái de ettór híru. Bar kule de ibade, bálair bortau goittó hoó de yián Allah hoór Kuranot. Sura Nesa, 19 nombor ayat. عاشروهن بالمعروف. Maiyafua íba ainné de, tuñí bou ainné de, bañdi ainné de no, gulam ainné de no, íbar loi tuñí bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Hoó de deitó mon no hoó de, فإن كرهتموهن, zodi tuáñttú deitó mon no hoó, noya noya ainné de ekka sonahar monahar deliyar teliyar maze cúndor accíl, aní baade fua uggwá erar híd ói giyói, onottú deitó mon no hoór, héen ói diri. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Tuáñttú zodi haloni ibare gom no lage diri, fua uggwá erar, debkalar mikká ói giyói diri. Kintu ibar bútore zetukkún bálai raikké, endilla bálai, hoto uggwá cúndor sai aiddo sodde ibar bútore nai. Bálai beggún halonir bútore. Tuáñttú gom no lage diri, gom no lagile tuñí bálle bálair bortau goró. Har hukum? Har hukum? Sura Nesa, 19 nombor ayat. Accá, zodi héndilla one bálair bortau zodi goró, tóile hétte one híru boniba. Híru bonibar rasta dahái diyé de Rosule. Allah hoó de bálair bortau goró, Rosule hoó de bálair bortau goijjó de óile tuñí ki boniba? Híru boniba. Híru hoó de íballa fol ói zagói, fol, fol. Zodi one Allah pake zen bálair bortau goittó hoiyé, one zodi bálair bortau no gorí, hasinna binna goli goli zodi, háñki zi, folonat zi, doconat zi, engori engori zodi jejjera jejjera táko, héen óile one honodin híru no boniba, ziru boniba. Ziru bonot óile honodin onor uggwá hoór dútiyo onor dhore dibo de, hoór dúliyo dhore, bát diliyo dhore, théngsi bát diliyo dhore, kessú hoiliyo dhore hoibo de, muhábbot gorí hono ekkán no goribo. Ki boni giyói de? Ziru boni giyói de. Híru táito mone hoile bálair bortau goró. Bálair bortau goille híru boniba. Bouwor hañsé híru mani tuñí duniyai guñçalla híru. Alhamdulillah, hon asé? Dalil, Tirmizi Corifor 3895 nombor hadis. Tirmizi Corifor rewayat, 3895, 3895. Google ot mari saiyo, ma sattara híru óile no. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله، خيركم خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي. Ó duniyar ummot ól, tuáñrar bútore ó manúic beci bála, ze manúic niki nizor górolla bála, bouwor hañsé bála de íba duniyai guñçalla bála. Añí nobi Muhammod bicco zogotolla buli beci dami boinní de, duniyai guñçalla híru boinní de. Añí nobi Muhammod góror maze ziín ahal asé, añár bibi ain asé, bibi aindor hañsé añí híru de tolla. Bou aindor hañsé añí híru de tolla, duniyai guñçar hañsé añí ki de? Híru de. Tóile híru bointe híru bonor, hírur ham gora foribó. Zirur ham goille hoóde híru bointe óile keén goittám, hoór dóittam né ba? Hoór dóra foribó de no. One ze hamottú aiba yó, zeéngorí aiba yó, gorór dorozar mazé ai. Rosul aláihis salame orar dedde, one zeéntu aiba yó, gorór duarot ai salam diba. Salamor uggwá abar bohós asé alok. Górot ai salam donor hukum ki? Lamba ói zaibo bohós, ikká no zaiyum. Alok uggwá salam hoiyóre uggwá video asé abar, sira alok salamor mozur uore. Salam diba, salam dotte óile ular mazé zodi zori no táke, onor bibi sóki no táke, íbaye bátor basón eddurót eri tañí ator loi duri doroza kúli dito óibo. Ki fúnile? Salam fúnile. Ónore zodi dóñr sula ainto hoilde ónore mas bazar, ónore ainto hoilde ekkán ára dille ekkán jinis. Yián zodi óne no ano de óileyo, honodin ónor bouwe ónore guccá no solaibo, salam diyo de talla. Salam diyore zodi óne dorozar mazé, "Honikka asó né, ekkán doroza kúli do." "Ei, sóki nabi, tui hoçé hoiddé tui?" Eto. Íba bazi hoilla toilla gurgurai hafi. Ó baba, gaccé duri zon ekkán. Íba ya dor aiyédde naki izzot gorí? Dor aiyédde. Aiccá, ei duar kúli di keno osá? Bangori firi aiyóre, ó de íbar háiba lakkor, lakkor mare. Doroza kúli do, zaito hoiya doroza kúli di di. Fuske su husar goille, "Ore tui aiccós, thík asé, doroza kúli diyós, bála hotá. Fui firi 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 zor goi na ki, enni nokal ora to." Ek hoile, "Doroza kúli dito hoiyo, doroza kúli dito aiccí deri," engori hoibo bi. Kiya? Dhakagan ki no de? Sóhi no de, cúndor no de. Óne zodi dhakkan zodi bolke faille, íballa ekkán alok, ekkán cúndor nam rakíta. Zendilla niki nobiye raikké, nobi aláihis salame Hozorot Aisha, nobi ólor bútottún, Hozorot nobi ólor, nobittún bibi aindor bútore Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu anhalla muhabbot beci. Beci muhabbot, alok muhabbot edde. Etolla beci muhabbot asé de etolla, íbar ekkán nam alok gorí raikké. Hozorot Aishare Aisha hoi no dhakito. Dorozat ai dhak dito bole, "Ya Humaira." Humaira mani? Humaira mani, ó lal golap ful, ó cúndori, dhak di diya. Rosul sallallahu alaihi wasallame dorozat ai baade Aishare zodi Aisha nam no dóri, arekkán ei cúndoijja nam diye, ziyán loi dhak dile, hoilla hoddá thánda ói zagói, ziyánolla Rosulor muhabbot beci zome, héndilla ekkán nam sois gorí dhake. Añára yó zodi engori ekkán nam rakítam alok gorí, muhabbot baitto no hointo de? Baitto de. Masalan, onor bouwor nam Cokutara dóro. Ki tara? E Cokutarani! En hoi dhak no di zodi one dorozar gujja tai, homas kom Cokutara hoi beitta. Abar yián no hoi duniyar manúic beggúne Cokurani dhake, Cokutarani dhake, Cokutara dhake. One yián no dhaki zodi en hoita, "Ó Ceku." Ki ku? Allahu Akbar. Añáre añár zamaiye Ceku en hoó de. Hiru, hiru boni beitta, nogot hiru hoó. En kúci óito, en kúci óito, ze kúciye mohór hoddin to duror hotá, holiza hoddá haçi hába felaito. One ya zodi hángizzi, magizzi, folonazi, dosonazi dhakile dibo ne? Ador goribo ne? Muhabbot goribo ne? Binna bozorot bondú bandób óiye de ela hoibo de, "Baf re baf, ki zamai uggwá mammai diye more." Ya ela agagura, bonnai ói giyé onor, ki hoó? Hoó de, "Ó bazi, Sokina bi beci dukkót beçi." Kende? Hoó de, "Zamai bole beci biçe." Eng goitte goitte agagura mochúr ói giyé, zamai iba hóraf de yián. Kintu one aijja sen ere melar mazé háiye de, ere melar mazé sen cúndor gorí gas no de, ailfani no mate. Diye ne? Diye. Ailfani iba zodi one ek dok háiba de, arek dok raki dita, kini no farodde, 20 tiya zuri no farodde, no. Fa no, gura duanot de kini loi fariba, edún tiya onottu asé. Tarforeyó, one zodi addainna uggwá Seven Up or botol zodi addainna ekkán hái, ar ekkán addainna zodi one loi zaiba de, bouwore zodi dita, hoita, keén goitta, dóro boin, tolla innam de. Ki baiye yián sai, onottor muke fua no foribo. Addainna Seven Up yiáne hoi dibo, one ibare hottur muhabbot gore de. Binna bozoror mazé oin fuaite boicce de, Sokina, Zorina, Hasina. Beggúnore hoódde zamai hoile añár gori. Keén? Hoódde addainna Seven Up foijjonto felai no buli hoi. Gof zette diye beçiyaindor estecon to hora. Ar mecinottún aró barik. Sair fañs zon loi Guwahati hoiyé de yián duniya gabur ói giyé, ó bu, Sokina Alis zamai bóle beci kom. Ende addainna seven up to félai no há bóle. Agagura ere namolla hoçé zaito. Ki diye de? Hoddúr? Leká no zano. Añí din na. Hontú Kutufalong bazarottú górot zaite asorottú toratori wasot zagói fori bóle zairgói haza accílam de. Duri zaite eçe dikká no fai, añí de kilitam, kilitam. Ei, ek powa oloti de sai. Oloti ek powa loi zairgói de, eçe ekzone hoódde, "Huzur, ek powa oloti loi zongói de one. Cúdu ek powa onor córiror todde no, añí de guñça bargua thiya loi zaile kúci no óibo. Ek powa oloti ibáye beci kúci óibo." Kiyá? 20 tiya diyóre bóut dil kini fare de, héçe 20,000 taka diya fore. Keén? Hoibó de, zindigir mazé añár hañsé aite kessú sára no aiyé, ebbe no fari besara mojbur ói diri, ek powa oloti óile ainné. Keén hoibó? 10 tiya di kiyólla bóut dil kini no faittá? Allahu Akbar. E muhabbot hoddé yián zoi goródde óile, maiddor no gorí, dum dam no mari. Ibáre zodi muhabbot didi, fam dodde óile, ibáre ebbe de tomar no hoó. Hé, no dóile, onotte ki hoó foribó? Duniyar mazé, ó Allah, duniya agagura sai gúri, gúrilum. Tor dikká uggwá cúndor maiyafuwa no deilum mone hoó. Asóle ibá ki cúndor de naki fam dedde? No mate gó. Hoilla uddá hári hába fela dibi ehón. Nogot, nogot. Maiyafuaindóttu zodi ador loito mone hoó, diyan haz goríba, esposto hadis. Ek nombor, ibar aba ajdad nam dóriyóre gail no diba. Tor baf fuakur, tor baf guckur, tor baf benomazi, tor baf en, tor ma en, tor gucthi en, gucthi dóri hotá no hoiba. Zodi hoó, aram ó, one moloi no, mufti no, beggún tak hoi faribó de, onore damot no dibo. Zettór mastor óibo, uggwá dam no dibo, one zettór tiyon óibo, uggwá dam no dibo. Kiyá? Íbattú ma baf boro, hándan boro. Ar ekkán, íbare federa no hoiba. Íbare zodi federa hoó, óiye, ar onottú cánti fano foribo, íbar hañsé zai fariba. Goli goli cúdu Allah tore ken mammaye dekílo diya. Endilla hosora bou uggwá ken failo diya. Thikkura thikkura táke cúdu. Bordac tutuli gorí no fare. Salone banuni ói diri onottú hoó foribo de, "Ó Allah, tor randa ken en moza." Yar bade zodi en en hoiya, aijja tiya nai de bun, 500 tiya de sai, hoile 500 nai, 1000 lo na hobo. Kiyá, one ki hoiyo de? Tor salona deka, aram ó he nanuni ói de zaga. Allahu Akbar. Tóile hín boni faribó de husne muasharot, maiyafuar loi bálair bortau. Bálair bortau goitte goitte onottún sara din duanot, Sairmuwa bazaror mazé duan goitte goitte sara din eçe hái félaiyo. Morettú loti zaiba de hoódde, tore añí tiya hobar di feçai zadde. Keén hoó? Ela bazar sazar beggúnor hísab goitte goitte 10ta bazi giyói, gúm zai félaiye. Binna fozorot uri abbar duanot aigiyói, raite dine tiyar hísab adde, raite dine mal sombottir hísab. Hínor mazé zodi maiyafuare one baitta baitta somoi di no faro de óile, honodin maiyafuar hañsé cánti no faiba. Mazé mazé gofa foribo íbar loi. Hondilla gof? Aw, bái, añí gura táite hondilla accílam, hoi faron nai. Mozar gof. Rosul sallallahu alaihi wasallam goittó. Sahih Ibne Hibban hadisor kitab. 7111, 7111 nombor hadis. E hadisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formar. Allahu Akbar. Hozrot Aishar rewayat. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, قال النبي صلى الله عليه وسلم: لما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم بطيب نفس. Hozrot Aisha formadde, añí zeéñtte Rosul sallallahu alaihi wasallamore kúcir thaimor mazé dekítam, tohón Rosulore hoitam de, "ادعوني." Ya Rosulallah, one ekka gorí añálla dua goró na. Bouwe ki saádde ya? Dua saádde. Ki saádde ze? Onora ekka gorí dhoóñr gorí matile asó de, onor thaim ai. Ki saádde?